Maka pada kajian duha ini ada 10 hal yang ingin disampaikan. Bagi yang ada mencatat, silakan tulis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau tuan menangkap balam, jangan ditambat di tengah laman. Dari bunyi sambutan salam, nampaknya Encik Puan belum sarapan. Apa kabar semuanya? Sehat? Alhamdulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawala. Suara saya jelas ke tak jelas? Alhamdulillah. Tajuk kita pada kajian duha ini, wanita cabaran masa kini. Kata Nabi SAW, cabaran umatku di akhir zaman adalah wanita. Cabaran umatku di akhir zaman adalah wanita. Jadi kalau suami puan masih tertarik kepada wanita, berarti dia masih umat Nabi Muhammad. Tapi kalau dia sudah tidak suka pada wanita, berarti dia umat Nabi Lut. Mudah-mudahan Allah selamatkan anak cucu dari musibah ini. Jadi kalau ada seorang suami bercerita, kata dia di office saya ada wanita, dia bercerita tentang wanita, maka itu memanglah fitnah akhir zaman. Ini EJK bagi laporan, report ke saya. Kata dia, Ustaz Somad, beberapa suami-suami ini berkirim salam ke Ustaz Somad, yang istri-istrinya ikut kajian pagi duha ni. Tentu saja saya jawab salamnya, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian mereka ada berpesan Ustaz Somad. Apa pesannya? Tolong sampaikan supaya perempuan mengizinkan suaminya poligami. Saya cakapkan ini agak berat sikit. Tapi kerana ini pesan, saya dah sampaikan. Tapi yang akan saya sampaikan bukan perkara itu. Hanya setakat menyampaikan pesan saja. Sebab saya yakin suami-suami ini akan tonton video ini. Dia nak dengar Ustaz sampaikan, berani ke tidak menyampaikan. Saya dah sampaikan. Mudah-mudahan istri saya tak menonton pula di rumah. Fitnah akhir zaman yang dimaksudkan sebenarnya sudah pun terjadi sejak mula Nabi Adam alaihissalam. Jadi kalau dikatakan fitnah akhir zaman, bukan maknanya dia akhir zaman saja. Ada zaman dulu tak ada, sudah ada. Tapi semakin parah di akhir zaman. Macam mana cara kita menjaganya? Maka pada kajian duha ini ada 10 hal yang ingin disampaikan. Bagi yang ada mencatat, silakan tulis. Bagi yang tidak ada bawa kertas, bawa ballpoint, tak apa-apa, no problem. Sebab nanti boleh ditonton ulang di channel Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, share and comment. Yang pertama kali yang nak disampaikan adalah la yakhluwanna rajulun ma'amra'atin illa ma'azi mahramin. Tidak boleh lelaki dengan perempuan berdua-dua di satu tempat yang tak ada mahram. Ada seorang lelaki menikah dengan seorang perempuan, tiada diberi anak kerana ujian dari Allah, seperti Nabi Ibrahim 86 tahun menikah lagi dengan Hajar, barulah lahir anak namanya Ismail alaihissalam. 13 tahun umur Ismail, 86 tambah 13, 99 tahun barulah lahir Ishak. Ini sekarang banyak jamaah mengadu pada ustaz,
Ustaz, anak saya belum juga lahir. Awak nikah bila? Semalam. Nabi Ibrahim alaihissalam 86 tahun. Nabi dia. Anak dia pun Nabi juga Ismail. Adik Ismail pun Nabi juga Ishak. Dia berdoa lama. Jadi bagi yang belum ada keturunan, mudah-mudahan dibagi Allah anak yang soleh dan solehah. Rupa-rupanya ambil anak angkat. Anak yang diangkat. Lalu kemudian dia kata, ini anak ni sudah macam anak saya. Di rumah berdua tak ada mahram. Sudah macam anak saya. Sudah macam anak saya. Berawal dari macam, berakhir dengan macam-macam. Maka kalau tak mahram, jangan berdua-dua. Jangan nampak rambutnya. Jangan nampak lengannya. Jangan nampak betisnya. Mesti ada bertiga, berempat dalam satu bilik. Sebab banyak sudah terjadi. Jadi kita bukan cerita orang yang di luar rumah, tapi yang ada di dalam rumah kita sendiri. Elok-eloknya kalau nak ambil anak angkat, misalkan saya tak ada anak, saya ambil anak angkat lelaki adalah anak saudara dari isteri saya, supaya kalau dia dah besar dia mahram. Kalau saya nak ambil anak angkat perempuan, saya ambil dari anak saudara dari adik, abang, kakak saya, supaya kalau dia dah besar dia mahram dengan saya. Kalaupun tak ada, mesti dapat anak orang lain, maka mesti jaga jangan berdua-dua dengan yang tidak mahram. Sampai saat ini alhamdulillah Allah masih menjaga kita. Mudah-mudahan anak cucu kita sampai hari kiamat dijagakan Allah Subhanahu wa taala. Tapi ikhtiarnya mesti ada dari kita sendiri untuk menjaga ini. La yakhluwanna rajulun ma'amra'atin illa ma'adhi mahramin. Duduk di kota, di bandaraya, masuk office pagi pukul 7, keluar pukul 4 petang. 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4 9 jam dengan lelaki orang lain. Balik ke rumah azan maghrib, lepas maghrib isyak pukul 8, 9, 10 dengan lelaki orang lain 8 jam, dengan laki sendiri 2 jam. Cinta tumbuh kerana selalu bersama. Sama-sama berjalan, sama-sama makan, sama-sama office, sama-sama meeting, sama-sama. Maka perlu diperhatikan. Banyak orang sebab dah terbiasa, maka kebiasaan ini membuat orang bercerita tentang hal ehwal rumah dia dengan orang yang di luar rumah. Memang dunia ini sudah fitnah akhir zaman luar biasa. Bukan saya maknanya melarang orang pergi ke office, tetap pergi office, tapi biasa-biasa saja. La yakhluwanna rajulun ma'amra'atin illa ma'azi mahramin. Jangan berdua-dua kalau tak ada mahram. Tapi biasa di office ramailah. Di office ramai, tapi di WhatsApp tak ramai. Ini perlu kita perhatikan bersama-sama. Zaman dulu orang kunci pintu, kunci rumah, kunci bilik, dia di rumah sendiri. Zaman sekarang dia mungkin tidak kunci tingkap, kunci pintu, tapi dia di dalam social media. Zaman dulu orang bila nak kenal dengan kita, dia mesti datang ke rumah kita, dia mesti bersalaman dengan kita. Zaman sekarang dia tidak perlu datang ke rumah kita, tiba-tiba saja dia dah ada DM, dia dah ada message, dia dah ada kirim, hai. Ustaz Somad ni cakap macam ni, nampaknya dia pun sudah guna Facebook. Saya memang ada Facebook, ada Instagram, ada TikTok, ada WhatsApp, tapi saya tak ada password. Semua Instagram, Facebook dengan TikTok, Twitter, itu semua yang pegang passwordnya adalah admin. Admin lah yang aturkan itu semua. Jadi kalau ada orang yang cuba DM saya, cuba kirimkan tulisan, itu saya tak tahu. Walaupun begitu, yang di komen-komen saya baca juga. Di komen tu banyak juga ada yang, oh Ustaz tengok komen juga, saya tengok, tapi saya tak boleh balas sebab saya tak ada password. Apa kata dia di komen? Ustaz, jadikan aku yang kedua.
Ini kalau saya tahu balas boleh buka password, ini berbahaya. Maka saya sedar tentang diri saya. Ustaz Somad kan ustaz, setannya ustaz juga. Ustaz kan dari Kaherah, setan yang menggoda saya pun anak buah kaki tangan Fir'aun. Maka kita mesti sedar diri di hadapan fitnah akhir zaman yang luar biasa. Jangan berdua-dua. Kalau ada orang kirim WhatsApp ke saya, gambar perempuan, tengok dulu, tengok. Nama tak ada. Ada gambar, tengok gambar perempuan. Maka saya minta ke Ustaz Henry. Dia yang balaskan. Tolong balas Ustaz. Handphone saya tak ada password. Isteri saya boleh buka. Tapi dia tak pernah lah, nampak saya tak pernah buka. Tapi dari jauh saya tengok-tengok juga. Maknanya kita mesti jaga ni semua. Menjaga hati. Kita bawa kereta, tangan kita drive, kaki kita pijak, tapi mata kita tengok jalan. Tapi yang ada tulisan di tepi jalan bukan mata-mata, bukan tangan-tangan, bukan kaki-kaki, tapi hati-hati. Sebab kita kena jaga hati supaya jangan sampai sakit hati. Sakit mata ada ubatnya. Kalau dah sakit hati, kemana ubat akan dicari. Oleh sebab itu maka jangan berdua-dua dengan yang tak mahram. Yang kedua, la yadribna bi arjulihinna, jangan memukulkan kaki ke lantai. Apa maksud memukulkan kaki ke lantai ini? Zaman dulu perempuan dia guna gelang kaki, kanan sebelah, kiri satu. Kalau dia berjalan berbunyi bergemerincing, kerincing, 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 kerincing. Bila kita sedang duduk minum kopi atau kita sedang berbual-bual, ada perempuan yang memukulkan kaki, semua mata menengok dia. Maka tak boleh. Ini sebenarnya bukan makna zahir. Makna zahir guna gelang kaki berbunyi memang betul. Tapi ada makna batin, semua yang boleh mengambil, mencuri perhatian. Jadi kalau nak jadi wanita akhir zaman yang tidak menjadi fitnah, pakai baju biasa saja, pakai tudung biasa saja, pakai semuanya biasa-biasa saja. Macam orang Mukah. Mukah ni biasa-biasa saja. Ini kadang ada orang pakai tudung tapi di atasnya ada punuk unta naik ke atas. Oh, kalau gitu kami perempuan ni tak boleh ke kami ikat rambut kami? Boleh. Rambut panjang. Lepas tu dia ikat sikit sebab dia takut kalau rambut ni nanti lepas di dalam, dia balik ke rumah, bila dia buka lepas rambut, isteri suami dia masuk, kata suami, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Boleh dia ikat sikit. Yang tak boleh, dia buat ikat di atas, naik hingga macam punuk unta, sehingga kalau dia berjalan semua menganga. Dah sampai unta ke Mekah. Itu maknanya. Bukan maknanya hanya gelang kaki. Walaupun dalam ayat itu disebut gelang kaki yang berbunyi, maksudnya semua yang boleh mencuri perhatian. Pakai kasut yang tumitnya 10 cm. Dia yang berjalan, kita yang sakit jantung. Takut dia jatuh, takut dia sakratul maut. Inilah guna daripada ujung kaki hingga ke ujung rambut. Pakailah biasa-biasa saja, yang sehingga tidak mencuri perhatian lelaki, sehingga mata dia tak tertuju tajam. Sebab lelaki ni yang tua pun, yang kabur pun, kalau dah menengok punuk onta ni terang mata dia. Maka mestilah menjaga-jaga tentang berpakaian daripada ujung rambut sampai kepada ujung kaki. Kuku pun begitu juga. Ini kadang wanita akhir zaman ni sengaja kuku sebenarnya pendek, kuku tak panjang. Tapi sekarang ada sambung kuku. Jadi kuku ni boleh disambung panjang, lepas tu dibagi hitam pula. Kita pun susah nak bezakan mana manusia, mana pontianak. Zaman dulu orang mesti jaga kuku panjang. Sekarang tak, kuku pendek, tapi ada alat untuk sambungkan kuku ni. Selepas itu dia bagi cat, selepas itu dia bagi. Ini semua adalah termasuk dalam golongan orang yang memasangkan yadribna bi arjulihinna, memukulkan kaki ke lantai sehingga mencuri perhatian. Jangan buat. Yang ketiga adalah la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula.
jangan bersolek-solek memakai make up yang seperti orang jahiliyah masa lampau. Dulu pada masa jahiliyah masa lampau berlebih-lebih. Jadi sebenarnya perempuan itu cantik bukan sebab make up yang melampau, biasa-biasa saja. Ustaz Abdul Somad, saya ni lepas sakit, muka saya terlampau pucat, tak ada darah. Kalau saya tak guna bedak sikit yang warnanya, colornya sama macam kulit, saya takut nanti kita datang orang pula pengsan. Boleh dia guna yang colornya macam kulit, tapi jangan terlampau melampau, nanti muka putih, tangan hitam. Jadi yang biasa-biasa saja. Adapun yang melampau, yang berlebih, perempuan boleh cantik di hadapan suami dia. Banyak sekarang perempuan di hadapan suami dia biasa saja, tapi bila dia keluar rumah barulah luar biasa. Ini tak betul. Kerana perempuan cantik di hadapan suami laki dia di rumah. Adapun di hadapan orang, maka dia biasa-biasa saja kerana tidak menarik perhatian orang lain. La tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Jangan ikut perbuatan jahiliyah masa lampau, masa silam. Yang keempat, la takhda'na bil qaul. Jangan bercakap dengan suara yang lemah gemulai. La takhda'na, dengan suara yang mendayu-dayu. Bercakap dengan lelaki biasa saja. Awak orang mana? Orang Mukah. Mana tahu ada orang yang miss call, salah masuk telefon, tiba-tiba ada saja, dah kita tutup, dia tetap 2-3 kali. Boleh kita angkat. Bila ada suami, suruh ambil suami jawab. Bila tak ada, kita cakap. Orang mana? Orang Mukah. Nak apa? Jangan kita cakap lemah lembut. Orang Mukah. La takhda'na bil qaul. Jangan bersuara mendayu-dayu, lemah gemulai. Kenapa perempuan tak boleh bercakap lemah gemulai? Yatma'alladzi fi qalbihi marad. Ada lelaki yang dalam hatinya penyakit. Ada lelaki ni yang dalam hatinya penyakit. Bila dia dengar suara perempuan yang lemah gemulai, dia semakin sakit. Maka supaya lelaki-lelaki yang hatinya fi qulubihim maradun, dalam hati mereka ada penyakit, fazadahumullahu maradha, Allah tambahkan penyakitnya sebab dia tidak mahu bertaubat. Salah satu sebabnya adalah sebab suara perempuan. Saya pun heran sampai sekarang, kenapa bila kita naik pesawat terbang yang keluar tu suara perempuan. Ladies and gentlemen. Tapi saya belum pernah tanya lagi. Itu perempuan-perempuan yang di pesawat terbang tu, bila dia bercakap di rumah bunyi itu juga kah? Belum jumpa laki dia lagi. Coba nanti Ustaz Wahyu cuba cari suami dia, tanya laki dia elok-elok, mohon maaf tuan, ya, isteri tuan yang di pesawat terbang tu, ya, dia di rumah bercakap macam itu juga. Kalau macam itu juga dia bercakap di rumah, berarti memang itulah bunyinya. Yang saya khawatirkan, di pesawat terbang lemah lembut, di rumah nak minum tea, jangan membuat-buat suara. La takhda'na bil qaul. Jangan bersuara lemah gemulai. Kalau perlu tak usah bersuara sama sekali. Awak nak pergi ke mana? Sebab apa? Sebab perempuan mungkin biasa saja, tapi telinga lelaki yang mendengar sudah luar biasa. Apalagi fitnah akhir zaman. Fitnah ini masuk melalui 6. Yang pertama, nazratun, mata memandang. Selepas mata memandang, fabtisamun, smile. Selepas tersenyum, fakalamun, kalam. Selepas kalamun, fasalamun, fakalamun, say hello, kalam. Famau'idun, berjanji. Faliqa'un, berjumpa. Kalau sudah berjanji dan berjumpa, terjadilah apa yang terjadi. Mudah-mudahan Allah menjaga suami-suami puan semua, menjaga keluarga kita tetap sakinah, mawaddah, warahmah, insyaAllah. Berikutnya yang kelima. Keenam, nampaknya ikhtilaf ni. Yang keenam adalah
la tusafiranna mar'atun illa ma'adhi mahramin. Jangan musafir tanpa ada mahram. Kenapa pergi umrah boleh tak ada suami? Suami tak ikut. Isteri kenapa boleh pergi umrah? Ayah dia tak ikut, atuk dia tak ikut. Mahram itu berapa? Mahram disebabkan nasab ada 6. Ayah, atuk, abang, adik lelaki, abang ayah, adik ayah lelaki. 6 disebabkan oleh nasab. Mahram disebabkan oleh nikah. Mahram yang disebabkan oleh nikah suami. Jadi suami itu mahram, dia menjaga. Maka macam mana orang boleh pergi umrah, ayah dia tak ada, atuk dia tak ada, abang dia tak ada, adik dia tak ada, abang ayah tak ada, adik ayah tak ada, suami pun tak ikut. Kenapa dia boleh pergi ihram, boleh pergi umrah? Kerana dalam mazhab Syafi'i, kata Imam Nawawi, meninggal tahun 676, boleh musafir untuk haji kalau banyak perempuan yang amanah dan perjalanannya aman. Itulah maka puan boleh melaksanakan pergi haji dan umrah. Tapi itu dalam fatwanya haji. Wa atimmul hajja wal umrah. Wawnya di situ wa ataf. Maknanya kalau haji boleh yang 40 hari, umrah pun juga boleh yang 12 hari. Syaratnya 2. Perempuannya semuanya amanah dan di situ ada perjalanan yang aman. Zaman dulu naik unta dari Makkah ke Madinah 8 hari 8 malam. Bila dia tak ada mahram, dia nak pergi ke tandas, dia nak pergi ke belakang, siapa yang kawankan dia? Maka zaman sekarang kita tak naik unta lagi. Kita di mana-mana ada polis. Di dalam Masjidil Haram pun polis. Ustaz, kau tahu, kita pun kena halau polis juga. Jadi tak adalah yang mengkhawatirkan zaman sekarang ini. Maka kalau puan pergi umrah, pergi haji, mudah-mudahan panjang umur, sehat badan, kita boleh pergi haji dan umrah. Jadi, tapi kalau pergi yang macam-macam, pergi nak berjalan-jalan ke Kuala Lumpur, ke mana-mana, ini nampaknya jamaah tidak hanya ada di dalam, rupa-rupanya di luar pun ada juga. Tapi semua mata memandang ke hadapan. Ada skrin di dalam. Jadi saya pun menyapa mereka semua. Hai. Assalamualaikum yang ada di luar, yang ada di luar, yang ada di dalam, semuanya sama-sama mendapat keberkahan insya-Allah. Yang di luar pun dia boleh juga niat iktikaf. Nawaitul iktikaf fi hadzal masjid. Iktikaf kan dalam masjid. Kalau safnya bersambung, maka yang di luar masjid pun tetap dapat pahala berjamaah. Sebab dalam masjid ni dah penuh, tak ada tempat lagi, maka keluar masjid pun tetap juga dapat pahala iktikaf. Biasanya masjid orang Melayu itu dibuat di hadapan itu tempat, maaf, perempuan yang sedang dalam uzur, dia tak boleh melakukan 7. Tak boleh sembahyang, tak boleh tawaf, tak boleh baca Quran, tak boleh bawa Quran, tak boleh pegang Quran, tak boleh puasa, tak boleh puasa, apa satu lagi ya? Lupa pula. Biasanya masjid-masjid itu dibuatkan di luar masjid untuk tempat perempuan yang sedang uzur. Dia mungkin tak boleh masuk masjid, tapi dia boleh duduk. Itu sebenarnya itu untuk kaum perempuan. Tapi kerana sekarang perempuan ramai di masjid, lelakilah yang mengalah keluar. Sebab tajuk kita kajian duha ni untuk perempuan. Tak boleh sembahyang, tak boleh tawaf, tak boleh megang Quran, tak boleh baca Quran, tak boleh bawa Quran, tak boleh iktikaf dalam masjid, maka disediakanlah tempat di luar. Tapi bila saf orang sembahyang tersambung, sama macam solat Jumat, Aidil Fitri, Aidil Adha, selama saf tersambung, maka yang di luar pun tetap mendapatkan pahala solat berjamaah dan pahala iktikaf. Jadi jangan bersedih hati, berkecil hati. Kami tadi di luar tak dapat jamaah iktikaf, dapat. Yang tak dapat cuma ekon saja. Kalau yang lain dapat insya-Allah. Berikutnya yang keenam, yang ketujuh, yang keenam,
bahwa lelaki dengan perempuan dalam Islam sama. Perempuan dengan lelaki, sebab setengah perempuan ini dia merasa diri dia tak banyak beribadah. Kata dia, saya ustaz, ada penceramah mengatakan yang paling banyak masuk neraka ni kami ustaz, perempuan. Jadi saya tak usahlah banyak-banyak beribadah, sebab banyak-banyak pun ibadah masuk neraka juga. Jangan menyampaikan hadis satu saja. Hadis tentang perempuan masuk surga. Satu, Nabi waktu Isra Mi'raj dia masuk ke surga, Nabi tengok ke belakang, ditengoknya ada perempuan. Kata Nabi, kenapa kamu masuk surga? Perempuan masuk surga karena dia menjaga anak yatim. Suaminya meninggal, anak kecil-kecil dia jaga hingga besar, dia tidak membuka aurat, dia bagi rezeki yang halal, dia masuk surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ala salasa banatin, siapa yang menjaga 3 anak perempuan, fa addabahunna, dididik dengan baik, wa zawwajahunna, nikahkan dengan lelaki yang baik-baik, wa ahsana ilaihinna, dia buat baik sampai mati, falahul jannah, surgalah baginya. Puan yang ada 3 anak perempuan, jaga dengan baik, kasih makan halal, masukkan ke sekolah yang baik, didik agama, bagi nasihat, bagi tudung, baju kurung, cakap lemah lembut, nikahkan dengan lelaki yang baik, buat baik sampai mati masuk surga. Bagi yang dah ada 3 anak perempuan. Datang sahabat Nabi, kalau 2 macam mana ya Rasulullah? Yang anak perempuan 2 pun masuk surga juga. Saya nampaknya belum masuk surga, sebab anak saya 3 lelaki semua. Jadi menjaga anak perempuan menjadi jalan menuju surga. Datang seorang lelaki, ya Rasulullah, ya ummi matat, mak saya dah meninggal, sudah mati. Afa atasaddaqu anha, boleh saya bersedekah untuk dia? Kata Nabi, tasaddaq, bersedekahlah untuk dia. Bersedekah untuk perempuan menyebabkan mendapatkan amal jariah setelah mati. Itulah kenapa kita bersedekah. Apa sedekah yang paling elok? Suqyal ma', memberi air minum, membagi air minum. Maka di Makkah orang semua bagi air minum. Haji, fisabilillah, sabilillah. Sebab apa? Itu hadisnya membagi air minum untuk perempuan. Datang lagi seorang sahabat Nabi, kata dia, saya nak ikut perang. Kalau saya ikut perang, saya mati fisabilillah, saya masuk surga. Kata Nabi, alaka min ummin, ibu engkau, mak engkau masih ada, masih hidup lagi? Kata dia, na'am, ibu saya masih ada. Kata Nabi, kembalilah engkau ke rumah, ilzam rijlaiha, engkau jaga tapak kakinya, fasammal jannah, maka engkau dapat surga dengan menjaga kakinya. Kalau kakinya dijaga dapat surga, apalagi yang dijaga kepalanya, apalagi yang dijaga hatinya. Jadi jangan sampaikan satu hadis saja, padahal hadis tentang perempuan masuk neraka hanya satu. Pun setelah kita pelajari, kenapa disebut di neraka itu banyak perempuan? Sebab memang makhluk ini yang paling banyak perempuan. Maka di surga pun paling banyak nanti perempuan. Di dunia ni pun sekarang paling banyak perempuan. Maka bila kita mengajar sekarang di universiti, di sekolah-sekolah, itu di kelas tu banyak perempuan. Termasuklah rupanya di muka ini paling banyak perempuan juga. Lelaki ini minoriti je. Maka jadi kalau ada orang yang mengatakan masuk surga bukan kerana jantina, masuk neraka bukan kerana lelaki atau perempuan, tapi masuk surga dan neraka kerana iman dan amal soleh. Man amila salihan, siapa yang beramal saleh, min zakarin, lelaki, au unsa atau perempuan, wa huwa mu'minun, syaratnya beriman, fala nuhyiyannahu hayatan thayyibah, kami akan berikan dia kehidupan yang baik. Jadi jangan berkecil hati kalau dikatakan orang bahawa perempuan masuk neraka. Memanglah lelaki pun juga. Nanti bila ada orang mengatakan awak perempuan, ya, perempuan masuk neraka. Tabat yada abi lahabi wa tab. Abi Lahab lelaki, Fir'aun lelaki, Qarun lelaki, Namrus lelaki. Lelaki pun masuk neraka juga.
Perempuan pun masuk neraka juga. Yang penting illalladzina amanu wa amilus solihati, beriman dan beramal soleh. Yang ketujuh, ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaun min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Jangan mengolok-olok, mengejek-ejek. Wala nisaun, perempuan, min nisa'in, perempuan saling mengolok, mengejek perempuan. Zaman dulu yang mengolok ni lidah. Zaman sekarang mulutnya diam, tapi tangan komen. Kalau bolehlah tangan ni bengkak, dah sebesar tiang tangan. Di grup-grup WhatsApp. Hidup ni sebenarnya tak berat. Hidup ni sebenarnya tak susah. Yang susah ini adalah mendengarkan komen orang lain. Dan sekarang memang hidup di akhir zaman ni komen. Di mana komen? Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, semuanya komen. Tapi tazkirah duha ni bolehlah dikomen. Tapi komennya bukan mengolok, mengejek, macam-macam cerita. Maka ini semua adalah Allah subhanahu wa ta'ala selamatkan kita dari olok. Maka mulut ni lebih banyak berzikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah. Bila ada kawan dan mengajak kita untuk komen, macam mana anak si Anu, macam mana anak si Fulan, macam mana, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Mulut yang nak bercakap saja, maka memperbanyak istighfar. Astaghfirullahalazim. Man lazimal istighfar, siapa yang memperbanyak-banyak istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja, kesempitannya dilapangkan Allah. Wa min kulli hammin faraja, kesusahannya dibahagiakan Allah. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, diberi rezeki dari jalan yang tak disangka-sangka. Maka banyak-banyak istighfar. 6 balasan orang yang beristighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, dosanya diampunkan Allah. Yursilis samaa alaikum midrara, diturunkan hujan. Wa yumdidukum bi amwalin, dibagi harta. Wa banin, dibagi anak. Wa yaj'al lakum jannatin, diberi taman-taman yang subur, yang hijau. Wa yaj'al lakum anhara, diberikan air sungai yang mengalir, rezeki yang berlimpah. Maka ada orang yang amalannya istighfar saja. Astagfirullah. Astagfirullah. Puan, anak si Anu laki si Fulan, astagfirullah. Ada pula orang yang amalannya solawat saja. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, guna tasbih. Malu guna tasbih panjang, tasbih yang macam cincin guna di tangan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Man shalla alayya salatan, siapa yang bersolawat 1 kali, sallallahu alaihi biha asyra, Allah balas 10 kebaikan. Wa huttat an asyara sayyi'at, ditutupi 10 kesalahan. Wa rufi'an lahu asyara darajat, dinaikkan 10 darjah tingkatan kemuliaan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Berikutnya yang ke-8. Yang ke-8, ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minaz-zann, jangan banyak-banyak zon. Kita menyebutnya sebagai su'uzzan, buruk sangka. Sekarang manusia ni buruk sangka. Menengok orang kurus, susah betul hidup dia. Menengok orang gemuk, banyak betul makan dia. Buruk sangka. Menengok Ustaz Somad, susah betul nampaknya Ustaz Somad. Buruk sangka. Menengok orang tak senyum, nampaknya dia ni sakit betul. Padahal sakit kita lebih teruk lagi. Maka jangan bersangka-sangka. Di mana letak sangka? Letak sangka dalam hati, diungkapkan dalam mulut. Ada yang bercakap, ada yang tak bercakap. Bila dia ada sangka dalam hati, sangka sekali, pukul dia dengan zikir astagfirullah. Makanya kadang ada orang tertiba aja, tiba-tiba sedang dia astagfirullah, itu dia sedang membunuh sangka dia. Kenapa awak beristighfar? Saya tengok Ustaz Somad tadi, saya sangka dia ni susah. Astagfirullah. Ada orang kita nampak dia kurus, kita sangka dia susah.
Dan kita tengok pula dia makan sayur aja. Bila kita tanya, awak susah ke? Saya senang, duit banyak, kereta besar, rumah cantik. Kenapa badan kurus? Saya sedang diet. Dia bukan susah, dia sebenarnya senang. Tapi senang ni kan tak sama. Senang orang zaman sekarang, dia nak kurus. Senang orang zaman dulu, nak gemuk. Dulu masa-masa 40 tahun lampau, saya disuap nasi pagi, nasi siang, nasi malam, nasi. Dah makan lontong pun dibagi nasi juga. Dah makan noodle mie pun dibagi nasi juga. Sebab zaman dulu, orang tua suka anaknya gemuk. Sekarang, anak-anak tak boleh gemuk. Sebab kalau gemuk katanya sakit. Jadi sebetulnya cara pandang manusia dah berubah. Jadi yang penting nak gemuk, nak kurus, yang penting sihat beribadah. Ijtanibu katsiran minaz-zan. Jangan bersangka-sangka. 4 pula. 9. Yang ke-9 adalah wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Jangan ribah. Apa tu ribah? Zikruka akhaka bima yakrahu. Menceritakan orang lain yang dia tak suka. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan. Maukah kamu memakan bangkai saudaramu? Bangkai busuk, berulat, bernanah, berbau, atau disuapnya makan. Itulah yang ditengok Nabi masa Isra Mi'raj. Kenapa dia makan bangkai? Kata Nabi, tak ada jijikkah dia? Itulah orang yang menceritakan aibnya. Bila ada seorang perempuan menceritakan aib sahabatnya kepada puan, anak si fulan, isteri si fulan, suami si fulan, perhatikan esok, bila puan tak ada, dia akan menceritakan puan pada orang lain. Bila ada orang yang menceritakan orang lain kepada puan, sebab orang lain tak ada, esok hari bila puan tak ada, dia akan ceritakan pula puan pada orang lain. Maka bila jumpa orang macam ini, kita pandai-pandailah. Kita cakaplah, kita nak ambil anak, kita nak ambil ini, kita nak begini, kita nak pergi, kita nak siram bunga, kita nak ini. Saya kejap ya pergi, saya nak siram bunga. Tapi bunga kau bunga plastik. Iyalah, plastik pun mesti kena siram juga. Sebab apa? Pandai-pandailah mengelak daripada terjebak dalam api neraka jahanam. Sebab lidah tak bertulang. Yang kafir menjadi beriman. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Yang tak Islam jadi Islam kerana lidah. Sebab lidah yang tak bertulang, orang yang kotor, dia boleh suci bersih. Kenapa? Karena dia beristighfar, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Memang lidah ni hebat. Tapi sebab lidah yang tak bertulang juga, orang yang banyak amal, amalnya menjadi hilang. Sebab apa? Sebab menceritakan aib orang lain. Lebih elok mana Ustaz? Menceritakan aib orang lain atau tidur? Lebih elok tidur. Maka bila ada nampak orang cerita, cepat-cepat tidur. Sebab tidur kita tak ada dosa. Tapi menceritakan aib orang lain, maka saya belum pernah lagi marah kepada jamaah yang saya bagi tazkirah dia tidur. Belum pernah lagi. Cubalah tengok dalam tazkirah. Saya balik dari Maghribi 2008 hingga hari ini 2025. Sudah 2008, 2025 berapa tahun dah? 17 tahun saya dah tazkirah. Belum pernah sekalipun saya marah pada orang tidur. Sebab tidur tak ada dosa. Siapa yang tak nak berdosa, tidurlah. Begitulah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka di akhir zaman ini, daripada mata terbuka banyak dosa, elok mata tertutup lagi. Cuma masalahnya, orang kalau dia biasa mencakapkan orang lain, sedang tidur pun menceritakan orang lain juga. Abang, ya, saya tadi tertidur, saya mimpi. Apa engkau nampak dalam mimpi? Saya menceritakan abang ke orang lain. Jadi apa yang biasa kita buat, itulah yang datang dalam mimpi-mimpi kita. Mudah-mudahan mimpi kita semuanya elok-elok semua. Mimpi berzikir, mimpi bertawab, mimpi bersa'i, mimpi bersilaturahim. Itu semua menjaga kita dari semua yang tak elok.
Allah SWT jagakan dari fitnah-fitnah akhir zaman yang luar biasa. Berikutnya yang ke 10, last terakhir. Rupa-rupanya kita pun dah pukul 10 pula. Yang ke 10. Kenapalah Ustaz Somad tu kalau bagi tazkirah 1, 2, 3 supaya mudah diingat. Dan saya di mana-mana bagi tazkirah 60 minit. Tadi saya mula pukul 9.10. Sekarang pukul 10 nanti saya stop. Yang ke 10, fitnah akhir zaman ini ada ghibah, ada namimah, ada berdua dengan tak mahram, ada pergi dengan tak mahram, ada bersolek jahiliyah. Yang ke 10 ini adalah memakai pakaian yang tidak syar'i. Pakaian yang tak syar'i bukan corak color. Color boleh. Nak guna color hitam, kuning, hijau boleh semua. Color tak ada masalah. Yang tak boleh sempit. Umur 28 tahun dipakai pakaian budak umur 8 tahun. Sempit. Yang kedua, dia tidak tebal, kain yang tipis. Alhamdulillah kita di bumi Melayu dijaga Allah Ta'ala. Kalau sudah orang Melayu pasti dia pakai tudung. Lelaki pula, lelaki pun di tempat orang Melayu menutup kepala. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Di mana lelaki bertanjak, di situ perempuan bertudung. Itu sudah jadi pantun. Di mana-mana mesti sampaikan itu. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Di mana lelaki bertanjak, di situ perempuan bertudung. Sebab ini sudah menunjukkan identiti. Di tempat saya, bila ada orang tak Islam, dia masuk Islam, dia disebut dia dah masuk Melayu. Dia dah jadi orang Melayu. Sebab bila disebut Melayu, semuanya Islam. Melayu adalah Islam. Tanpa Islam, Melayu tak jadi Melayu. Hilang tinggal layu. Begitulah. Bila ulama-ulama datang, raja-rajanya bersyahadat, kata Imam Ibn Khaldun, ar-ra'iyah ala dini mulukihim. Rakyat ikut agama raja. Bila sultan-sultan dah Islam, semuanya ikut bersyahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nama saya Abdul Somad. Nama ayah saya Bakhtiar. Nama atuk saya Yahya. Nama onyang moyang saya Ahmad Shah. Islam semua. Saya pun tak tahu bila mereka yang keberapa yang masuk Islam. Nama mak saya Hajah Rohana. Nama ayah dia Abdul Rahim. Abdul Rahim ni punya ayah namanya Nakhoda Alang. Nakhoda Alang ni punya ayah lagi namanya Nakhoda Ismail. Keturunan dari Datuk Angku Mudik Tampang, keturunan dari Datuk Angku Batuah Pagaruyung Minangkabau. Tak tahu yang keberapa yang tak Islam. Kita semuanya Islam. Maka kita dah tahu itu. Tapi kalaupun ada di antara kita yang mu'allab datuknya, jangan bersedih hati. Sebab imam-imam besar dulu pun tidak semua mereka keturunan orang Islam. Imam Bukhari yang selalu kita baca hadis Sahih Bukhari, Sahih Bukhari, Sahih Bukhari. Imam Bukhari itu namanya Imam Muhammad bin Ibrahim, Imam Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah bin Bardizbah. Bardizbah ni mu'allab, bukan orang Arab, dia orang Persia, masuk Islam. Selepas itu cucunya jadi ulama besar yang menulis kitab Sahih Al-Bukhari. Jadi kalaupun kita mu'allab ni bersih sebab dia tak ada dosa sama sekali. Dia bersih menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi nasab ni kita jaga dengan baik. Jangan berbangga dengan nasab. Sebab orang masuk ke surga bukan kerana nasab. Dua yang membuat manusia ni sombong. Yang pertama nasab, yang kedua nasib. Yang ini bangga kerana nasab, yang ini bangga kerana nasib. Kerana kaya, kerana ada kuasa. Sebenarnya kita masuk surga kerana amal soleh. Jadi kalau kita jaga yang 10 ini, walaupun nampaknya tazkirah ni untuk perempuan, tapi sebenarnya lelaki-lelaki ni pun istrinya perempuan. Dan anak-anaknya juga perempuan. Saya memang lelaki, tapi istri saya di rumah perempuan. Dan saya ada kemanakan anak adik saya perempuan.
Jadi penting kita bagi tahu supaya dia jangan berpakaian yang tak islamik, jangan sampai ribah, jangan namimah, jangan berdua dengan tak mahram, jangan musafir dengan tak mahram, jangan update status gambar-gambar. Tapi kalau gambar ramai boleh. Ini ambil gambar tuan kameraman dari jauh, dia ambil gambar boleh. Tapi kalau ambil seorang saja lalu dia posting, puan yang sudah memposting satu gambar di internet, itu maknanya sudah membagikan orang lain. Seorang suami mengizinkan gambar istri dia, maknanya orang lain boleh ambil gambar, boleh edit gambar, dia boleh masukkan kepada aplikasi. Aplikasi sekarang boleh merubah yang muda menjadi tua, merubah yang tua jadi muda, merubah yang tak berjanggut jadi berjanggut, merubah macam-macam aplikasi boleh ubah-ubah gambar. Jadi jangan bagi gambar kita pada orang lain, gambar bersendirian. Kalau gambar beramai-ramai menutup aurat tak apa, sebab untuk syiar. Misalkan pagi ini kita buat ini gambar kami membahas tentang masalah nanti pun gambar-gambar ini mungkin akan ada yang diposting di Instagram Ustaz Abdul Somad Official. Bagi yang belum follow lah. Saudara yang muslimat, muslimin, muslimat yang dimuliakan Allah SWT, 60 menit saya membahaskan 10 fitnah akhir zaman. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini boleh kita ambil pelajaran, dan bagi yang hadir maupun yang tak hadir, insya-Allah menjadi amal jariah buat kita semua, insya-Allah. Itulah yang boleh saya sampaikan. Terima kasih segala perhatian, mohon maaf segala kesilapan dan kekhilapan. Saya kembalikan kepada pengacara kita. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, selesai sudah penyampaian hikmah daripada Tuan Guru Profesor Dr. Ustaz Haji Abdul Somad Al-Barat sebentar tadi. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, seterusnya majlis akan memberi ruang kepada sesi soal jawab bagi memberi ruang kepada hadirin untuk mengajukan semua persoalan berkaitan dengan tajuk yang kami sampaikan. Untuk makluman semua, atas tekanan masa, sesi soal jawab itu hanya dibuka untuk 3 soalan sahaja. Baiklah, saya mempersilakan penyual yang pertama untuk mengajukan soalan. Silakan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian ini saya tanya Ustaz, Nabi SAW dalam menyampaikan hadisnya, ini adalah perhiasan dan sebagai perhiasan adalah wanita soleha. Mohon Ustaz beri pencerahan tersebut. Terima kasih. Terima kasih. Ad-dunya mata, dunia ini kenikmatan. Wa khairu mata'iha, sebaik-baik kenikmatan al-mar'atus salihah, perempuan yang salihah. Apa saja kenikmatan dunia? Zuyyina lin-nasi hubbus syahwati minan nisa, perempuan. Wal banin, anak. Wal qanatiril muqantarati minadz zahabi wal fiddah, perhiasan emas dan perak. Wal an'am, kebun-kebun, binatang-binatang ternak, lembu, kerbau, sapi, kambing. Wal harth, kebun-kebun. Nanti balik dari sini, cuba puan tuliskan di kertas, istri, anak, emas, cincin, kereta, duit. Cuba tanya suami, awak pilih mana? Nanti pasti dia akan katakan, saya pilih istri. Sebab apa? 2 kemungkinan. Pertama, dia dah mengaji. Kedua, dia takut. Apalah artinya kita punya kereta kalau tak ada istri? Apalah artinya kita pergi ke tempat yang cantik, pemandangan yang elok, naik pesawat terbang private jet kalau tak ada istri? Jadi sebenarnya hidup ini bukan naik apa, tapi dengan siapa. Makanya kata Nabi, lihat takhidha ahadukum, kamu kalau nak berbekal tak usah banyak, 3 saja. Qalban syakira, hati bersyukur. Lisanan zakira, lisan berzikir. Zaujatan salihah, istri yang salihah. Tu'inu ala imanihi, yang boleh menolong iman. Jadi perhiasan yang semua tadi, anak, kereta, emas, duit, kebun,
tanaman, binatang ternak, haiwan, semua yang paling elok adalah al-mar'atus salihah, istri yang salihah. Apa sifat istri yang salihah? 3. Idza ra'aitaha sarratka, kalau engkau tengok hatimu senang. Yang kedua, idza amartaha ata'atka, kalau engkau suruh patuh. 3. Idza ghibta anha, kalau engkau pergi jauh, hafizat auladaka wa amwalaka, dia jaga anak dan hartamu. Saya pergi jauh ni, saya bertolak dari Sumatera hari Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad, Isnin saya balik, anak-anak saya terjaga. Jangan sampai kami lelaki ni balik, pergi sekali, telinga anak satu hilang. 3 kali pergi, na'udzubillah, tak bertelinga anak lagi. Jadi hidup ini bagi orang yang belum menikah, dia belum faham. Tapi bila dah dia menikah, barulah dia faham. Kereta, emas, harta, yang paling indah hidup ini adalah al-mar'atus salihah. Puan punya anak lelaki, doakan mereka semua. Ya Allah, anakku ini bagikan dia isteri yang solihah, yang solihah. Puan punya anak perempuan, doakan dia, jadikan anak saya ini isteri yang solihah. InsyaAllah dikabulkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian puan, wallahu a'lam. Seterusnya kita mempersilakan penyoalan yang kedua untuk mengajukan soalan yang kedua. Itu silakan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Holistik Islam anjurkan bukan saja kepada wanita tetapi institusi masyarakat secara keseluruhan untuk mengurangkan gejala ini. Baik. Ada masyarakat yang terdiri dari lelaki dan perempuan, suami dan istri. Suami ini dan istri ini punya ayah, ibu, bapa. Masyarakat suami, istri, ayah, ibu, saudara mara, di atasnya ada ulil amri, pemimpin. Apa yang puan tanyakan tadi, dia mengait dengan banyak masalah. Kalau ada lelaki dengan perempuan, itu bukan masalah mereka saja, tapi ada ibunya, ada bapanya, ada saudaranya, ada masyarakatnya. Kita bahaskan satu-satu. Jangan semua salahnya pada perempuan. Bagaimana lelaki? Suami, dia punya 5 kewajipan. Suami pertama mesti bagi makan. Puan sudah makan? Yang kedua bagi pakaian. Sekarang banyak perempuan yang tingginya 170 cm dibagi kain 50 cm. Yang ketiga bagi tempat tinggal, rumah. Yang keempat bagi pendidikan. Istri dibagi pendidikan fardu kifayah, fiqh, cara baca Quran, idgham, ikhfa, gunnah bila gunnah. Yang kelima perhatian. Perempuan ini dia perlu diperhatikan. Kalau dia masak, jangan hanya setakat makan, katakan ini makanan belum tentu ada di seluruh dunia. Itu menyenangkan hati dia. Macam mana rasanya? Wow, amazing. Padahal masinnya minta ampun. Kata Nabi, kalau engkau tak bagi harta, idkhalus surur, senangkanlah hati dia. Perempuan dibagi kereta, dibagi rumah, dibagi emas, dibagi gelang, dibagi cincin. Tiba-tiba dia pergi kepada konsultan pernikahan. Apa kata dia? Ada satu yang tidak dibagi oleh laki saya. Apa yang dia tak bagi? Kereta 3 dia bagi. Ada city car untuk di dalam kota. Ada kereta van untuk pergi keluar. Ada satu kereta untuk pergi shopping. Gelang rantai ada. Bila konsultan ni kawan saya, sahabat saya, Ustaz Samad tahu apa yang dia adukan tentang laki dia. Apa kata dia? Kereta ada, emas ada, rumah besar.
satu yang dia tak pernah bagi ke saya. Apa? Dia tak pernah tanya engkau nak makan apa. Tiba-tiba datang lelaki, kawan dia yang dulu sama-sama belajar di universiti, kirimkan WhatsApp, nak makan inikah sayang siang ini? Itulah yang menyebabkan dia. Maka lelaki mesti tanya, awak nak makan durian? Ya. Nak musangking ke blackthorn? Mesti tanya. Jadi sebenarnya saya, walaupun saya ustaz, saya belajar juga dari konsultan-konsultan ni, kawan-kawan saya. Mungkin bagi kita, lelaki tu apalah ni cakap macam ni. Lelaki kan jarang bercakap. Sebenarnya perempuan ingin mendengarkan kata-kata yang lembut dari suami dia. Makanya Nabi tu keluar cakapnya yang lembut. Ya Humaira, kata Nabi. Ya Humaira, engkau yang kulitnya putih. Apalah susahnya menyebut kulit putih? Hai suami-suami yang tak datang siang ni, cakaplah ke isteri engkau, ya Humaira. Bolehkah kami panggil ya Humaira Ustaz? Boleh, tapi dia tak putih, tak apa-apa. Tak apa-apa. Bila dia, cubalah siang ni panggil dia, ya Humaira, cakap. Tapi aku tak putih. Di mata aku, engkau lebih putih dari whiteboard. Ini sebagai suami bagi yang 5. Kemudian sebagai ayah, kita akan jadi ayah dan isteri kita jadi ibu. Saya dah bagi tahu ke isteri saya, nanti bila anak kita ni Haziq, Sami, Sadim ni dah umur 25, kita nikahkan, dia jangan serumah dengan kita. Kata isteri saya bersetuju, supaya kita tak gendong cucu tiap hari. Bukan itu masalahnya, supaya kita tidak ikut campur dengan rumah tangga dia. Menantu kita nak jaga pukul berapa, biarlah dia tidur, biarlah dia bahagia. Kita jangan. Kita di rumah ni berdua, anak menantu kita sana, supaya kita tidak rosakkan rumah tangga. Orang Melayu dulu buat rumah pakai tiang ada tangganya. Bila dah anak nikah, nanti buat rumah kecil yang ada tangga. Rumah tangga. Rumah tangga dia, urusan dia. Kita tanya, kau dah sembayang, laki kau ada bagi makan. Rumah tangga itu, bila kita naik ke atas, ini bilik tamu. Bilik tamu boleh menengok dapur. Duduk di bilik tamu, nampak dapurnya berasap atau tak berasap. Kalau tak berasap, maknanya bininya tak masak. Kita boleh tanya laki, kenapa tak bagi belanja? Orang tua hanya tanya 5 kewajiban suami. Kau dah bagi makan, kau dah bagi pakaian, kau dah bagi tempat, kau dah bagi pendidikan, kau dah ajar anak kau mengaji. Anak dikhitankan, sebelum khitan berkhatam kaji dulu Wadduha sampai An-Nas. Perempuan malam merisik supaya tahu dia ada lelaki yang sudah pinang atau belum. Setelah dirisik, malam meminang. Setelah minang, malam berinai. Selepas malam berinai, malam berkhatam kaji. Selepas itu baru malam akad nikah. Selepas itu baru malam walimah. 7 hari 7 malam. Zaman dulu. Sekarang tak ada lagi itu. Sebab apa? Sebab orang dah banyak aktiviti. Akhirnya hanya sehari. Sehari pun hanya dari zuhur sampai pukul 5. Terlambat sikit, ayam dah habis. Begitu. Jadi kita sebagai ibu bapa jangan rosak rumah tangga. Sebagai suami sudah, sebagai isteri sudah, sebagai ibu bapa sudah, sebagai ulil amri, sebagai pemimpin, kita jaga masyarakat ini supaya jangan sampai orang mudah pergi ke hotel tanya mana surat nikah. Buatkan aturan-aturan syariat Islam. Tak boleh berdua-dua. Ada satu negara yang kereta tak boleh kaca hitam full. Saya naik kereta biasa kaca saya nak hitam. Sebab kalau kaca tak hitam, orang kata, Ustaz nak ambil gambar, kata dia. Kenapa kaca ni tak hitam? Sebab di sini tak boleh hitam, Ustaz. Kalau hitam, nanti orang boleh buat macam-macam. Jadi semua mesti nampak dari luar transparan. Ini aturan yang dibuat. Masuk ke hotel dia mesti tanya, awak bawa siapa? Mana surat nikah? Dibuatkan kursus perkahwinan. Tidak boleh orang akad nikah. Jadi ini kait mengait. Ada ibu bapa, ada suami, ada isteri, ada ulil amri, ada masyarakat. Jangan ketika terjadi yang salah hanya perempuan saja, yang salah hanya isteri saja. Bila terjadi semua menyalahkan perempuan. Kenapa terjadi macam tu? Sebab istrinya adalah isteri Nabi Lut. Oh tidak begitu. Itulah yang Puan tanyakan. Semuanya insya-Allah berperan dengan baik supaya keluarga ni sakinah mawaddah warahmah. Demikian, wallahu a'lam.
bersedia juga mempersilakan pegawai ketiga untuk mengajukan soalan itu, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Berkenaan dengan cabaran media sosial, apakah pandangan Islam kepada wanita hari ini yang menikah kepada tekanan image di media sosial untuk kelihatan cantik, bergaya atau memenuhi spesifikasi tertentu? Terima kasih. Sekarang ini di sosial media ada aplikasi, ada filter. Filter yang boleh membersihkan muka, membuat cantik, ada membuat muda. Ada yang membuat muda, before, after. Yang 71 boleh jadi 17. Dari mana datangnya cinta? Dari FB turun ke WA. Dari mana datang kecewa ketika jumpa mukanya beza? Jadi semua yang dibuat oleh filter aplikasi ini tipu-tipu. Man ghasyana falaisa minna. Siapa yang menipu maka bukan golongan kami, bukan golongan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya dalam Islam, wahai pemuda-pemuda belia, anak lelaki, jangan menikah sebelum jumpa. Kalau jumpa yang ditengok, pertama muka, yang kedua tapak tangan. Kenapa tapak tangan? Dari tapak tangan kita tahu dia budak hamba sahaya atau orang merdeka. Kalau tangannya kasar, berarti dia budak. Bukan maknanya kita tak boleh nikah dengan budak, maknanya kita siap tak menerima dia sebagai budak. Kalau siap, terimalah. Wala amatun mu'minatun khairun. Budak pun lebih baik daripada musyrikatin walau a'jabatskum. Walaupun dia cantik tapi dia musyrik, lebih baik nikah dengan budak, kata Nabi SAW. Yang kedua muka. Sebab boleh jadi muka nampak dari jauh, Masya Allah, bila dah dekat, innalillah. Maka rupa ni tak sama. Ada suka yang bulat, ada suka yang lonjong, panjang. Ni selera kita masing-masing. Maka bila kita punya anak lelaki, kita mesti jumpakan dulu, tengok baik-baik. Ada kawan saya, namanya Ustaz Fulan. Saya tak nak sebut nama dia, nanti dia marah pula ke saya. Saya tanya dia, dulu Ustaz nikah dengan isteri Ustaz tu, Ustaz lama kenal? Tidak. Macam mana? Saya datang ke rumah ibu bapanya, saya tengok di dinding gambar mak dia cantik, ayah dia handsome. Saya pinang anaknya. Tak tengok muka anaknya? Tidak. Kenapa Ustaz yakin dia cantik? Sebab kata pepatah, buah tak jauh jatuh dari pokoknya, kecuali kalau dilarikan burung. Dan setelah nikah, betul, anaknya cantik. Anak-anak kita pun juga cantik. Suami yang kurang handsome, elok cari bini yang cantik untuk memperbaiki keturunan. Nikahnya dapat, solehahnya dapat, dan keturunan yang elok-elok pun dapat. Jadi jangan ikutkan tipu-tipu sosial media. Kenapa ada aplikasi, ada filter? Sebab manusia sekarang nak tengokkan yang elok-elok di sosial media, ditengok orang, di komen orang, semua nak kejar viral, nak ambil komen-komen supaya di-share, supaya dipuji. Maka Islam menghilangkan semua pujian hanya milik Allah. Kita buka Quran, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji milik Allah. Sembayang kita, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pujian hanya milik Allah. Jadi jangan gila puji. InsyaAllah kalau kita punya anak lelaki, jangan percaya kepada aplikasi, jangan percaya kepada filter, tapi tengoklah. Perempuan itu dinikahi kerana 4. Pertama, liha kerana dia kaya. Yang kedua, lihasabiha kerana keturunan orang baik-baik. Ketiga, lijamaliha kerana dia cantik. Yang keempat, walidiniha kerana agamanya. Kata Nabi, jangan pandang yang 3. Fasfar bizatiddin, tengoklah kerana agamanya. Taribat yadaka, selamat engkau dunia akhirat. Jadi anak-anak kita, tak apa kurang cantik sikit, tak apa kurang kaya sikit, tak apa kurang nasab sikit, jangan sampai kurang agamanya, kerana inilah yang akan kekal abadi, inilah yang akan ditengok orang insyaAllah. Demikian, wallahu a'lam bishawab.